Den arong pen Nihang anat Jungthung nangbar-elo pen ke virvar. Neli second time lo, ningkan koi aphi lo bang. Laso thengpi arong. Ekdom jo. Arvo ta lapu lo pote ako laso apot ako puchi duthu kok ti jo. Laso apot mepik. Lasi dak along arat atum ta laso arong phangno lo pusi mathalo. La chojun ahut han sodeng-i arvo nangnak chinglit-o. Lake jo. Lapupo putum rep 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 ta ako puchi duk sur kok ti. Laso ajat halaso arong nangnak lo. Lang mepik. Halo, ning arongpik Jungthung havar kevang. Thank you. Mepik laso arong ho. Longki, Longthu Rongphar arong pu, pu virvar. Ning sampik inglong ingtui-o, inglong arum. Lang ta do jo. Sai tiki aphan mepikpo. Non nelitum kedam ke lapu anat lo. Lapu anat ho. Ning arong meme. Karbi Anglong. Ning arongpik. Karbi longri longpat. Hemprek along asonte la-an sose lang. Lasi ning arong meme. Jo. Dak ke ASDC, ASDC, ASDC. Ini virvar. Ekdom inglong lang mepik pirthe pen. ASDC arong. Dak ke manji. Lasi nanglitum kadokave arat atum ta, virvar Jungthung arat atum ta, nanglitum ta apor nangchipidun ra Hemprek puthot kelong thuji aphan bor-i thulo na. Nalo.